Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Куыд ӕмӕ цы уавӕрты ӕфснайдысты регистрацигонд хӕцӕнгӕрзтӕ, уый базоныны нысанӕн Дзауы районы фадыгон инспектортӕ азылдысты цӕрджытыл. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ӕхсӕнгарз ӕфснайыны домӕнтӕ чи нӕ ӕххӕст кӕна, уыдон цӕудзысты ивар. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Дзауы районы фадыгон инспектортӕ азылдысты регистрацигонд хӕцӕнгарз кӕмӕ ис, уыцы цӕрджытыл. Йӕ нысан у, цӕмӕй бабӕрӕг кӕной, куыд ӕфснайд цӕуынц хӕцӕнгӕрзтӕ ӕмӕ сӕ уавӕртӕ. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, цӕмӕй ӕхсӕнгарз ӕфснайд уа сӕрмагонд ӕфсӕн сейфы, ӕмӕ йӕм хицауы йеддӕмӕ ӕвналыны бар макӕмӕн уа. Хӕсӕнгарзы тыххӕй зылдыстӕм, сӕ хӕсӕнгӕрзтӕ чи дары, кӕмӕ ис, уыдонмӕ. Мӕ мах фыццагдӕр хӕцын байдайӕм сейф сын ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ, уымӕн ӕмӕ гӕнӕн исчи басамиа даво кӕнут сывӕллӕттӕ иу ӕвзӕрдӕр ӕй у, сывӕллӕттӕ исчи куы райса кӕннод ӕй расыгӕй исчи куы райса, мӕджы фыдбылыз куы рхӕсса, уӕддӕр ми гӕнӕн хынджылӕггаг нӕу. Уагӕвӕрдтӕ чи нӕ ӕххӕст кӕны, уыдон цӕудзысты иваргонд. Ӕхсӕнгарзы хицау хъуамӕ ма кӕна алкоголон нозтытӕ ӕмӕ наркотиктӕ. Ӕхсӕнгарзӕй нӕй пайдагӕнӕн, психикон низтӕй рынчын чи у, ахӕм адӕмӕн дӕр. Стӕй сын хъуамӕ уа разрешенитӕ, разрешенитӕм дӕр кӕсын байдайӕм, мигӕнӕнӕн вӕййын байдайы фунджоз разрешенимӕ, хъуамӕ продлевать кӕной постоянно. Чи нӕ ххӕст кӕны, зӕгъӕм, ахӕм адӕймагимӕ? Чи нӕ ххӕст кӕны, уымӕн та санкциятӕ ис, штрафӕн ис, ис нӕм закон об оружии, уымӕ гӕсгӕ соответственно материалтӕ тымбыл кӕнӕм ӕмӕ йӕм сӕмбӕлы законмӕ гӕсгӕ вин аразӕм. Дзауы районы ӕхсӕнгарз кӕмӕн ис, уыдон иууылдӕр ӕмбӕлонӕй ӕххӕст кӕнынц уагӕвӕрдтӕ. Фондз азы иу хатт хъуамӕ алчидӕр ногӕй срегистраци кӕна йӕ ӕхсӕнгарз. Уый тыххӕй сӕм мӕйы размӕ ӕрбарвитынц сӕрмагонд гӕххӕтт. Дзауы районы куыд кӕсӕм, афтӕ сӕ фылдӕр сты МВД-йы пенсионертӕ ӕмӕ йӕ сӕхӕдӕг зонынц, кӕсынц дзӕбӕх сӕ мигӕнӕнты уавӕртӕм ӕмӕ хабӕрттӕм. Вообще цӕмӕй тынг фӕзӕгъсын байдам, сӕ мигӕнӕнтӕ ӕппындӕр куы никӕмӕ дӕттой. Искӕмӕ куы баййафӕм мигӕнӕн, адӕм уже уголовный деломӕ сӕ мигӕнӕн дӕр ист мигӕнӕнтӕ дӕр ист баййафджысты безвозмездно. Ахӕм профилактикон мадзӕлттӕ уагъд цӕудзысты республикӕйы столицӕ ӕмӕ иннӕ районты дӕр. Четкоты Регина, Коцты Аида, Ӕрсойты Зарема информацион рауагъд абон. Анатолий Чехоев «Ответственность за судьбу страны» мыхуыры рацыд чиныг ахӕм номимӕ ӕмӕ йын уыд презентаци. Чиныгмӕ хаст ӕрцыдысты зынгӕ политик цы стыр хайбавӕрд бахаста Уӕрӕсейы Федерацийы закон ӕмӕ парламентаризмы райрӕзты хъуыддагмӕ ӕмӕ ӕндӕр цымыдисон ӕрмӕджытӕ. Иннӕ уазджытимӕ презентацимӕ хуынд ӕрцыд нӕ исӕн къорд дӕр. Уралы паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд Чехойты Анатолийы чиныг ахӕм номимӕ «Анатолий Чехоев. Ответственность за судьбу страны» презентаци. Уый уагъд ӕрцыд Галаты Барисы номыл культурон фондимӕ иумӕ. Уымӕн ӕмӕ ацы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон каст фӕци зынгӕ уӕрӕсейаг политик, активон ӕхсӕнадон архайӕг, уӕды обкомы фыццаг нымӕрдар ӕмӕ Советон Цӕдисы паддзахадон Думӕйы депутат Чехойты Анатолий. События прогнозировал, пытался создать стратегию, тактику развития своей деятельности. Вот это пример настоящего политика, настоящего патриота, настоящего гражданина, который действительно пришел в Государственную Думу в то время не только для того, чтобы принять участие в тех или иных дискуссиях, а чтобы действительно принимать знаковые исторические события для развития Российской Федерации. Чиныгмӕ хаст ӕрцыд Уацтӕ ӕмӕ Чехойты Анатолийы раныхӕстӕ, кӕцытӕ ирдӕй ӕвдисынц, цы стыр хайбавӕрд бахаста зынгӕ политик Уӕрӕсейы Федерацийы закъон ӕмӕ парламентаризмы райрӕзтмӕ. Книга показывает нам роль личности в истории. Очень часто вот это понятие роль личности в истории, оно таким было отрицательным. Оно было связано с культом личности, да, и даже некоторые говорят, давайте не будем обсуждать роль личности в истории, понятно, кто о чем будет говорить, и давайте не будем это вспоминать. Хотя на самом деле сегодня мы можем четко сказать, что любые исторические события в истории любой страны, хоть Россия, связаны. Прежде всего наша Родина, конечно, Россия, но я имею в виду целый ряд, да, то есть в истории любой страны, Армения, Азербайджан, да, Беларусь, Россия, прежде всего наша Родина. Мадзал здӕхт у историон бынтӕ бахъахъхъӕнынмӕ, монон ӕгъдӕуттӕ дарддӕр кӕнын ӕмӕ ӕмбӕстагон барадон нормӕтӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн амонынмӕ. Четхъоты Регина, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Ахӕм мадзӕлтты фӕрцы сывӕллӕттӕ хуыздӕр зонгӕ кӕнынц космосы тыгъдадимӕ, стӕй сӕ хъомыл кӕнынц райгуырӕн бӕстӕмӕ патриотизмы ӕнкъарӕнтыл. Абон нысан цӕуы космонавтикӕйы бонӕй ӕмӕ йӕ уӕрӕхӕй банысан кодтой 12-ӕм скъолайы дӕр. Къуырийы дӕргъы ам уагъд цӕуынц тематикон мадзӕлттӕ. Ацы бонмӕ бацӕттӕ ӕрцыд сӕрмагонд равдыст дӕр. Иннӕ уазджытимӕ мадзалмӕ фӕхуыдтой нӕ исӕн къорды дӕр. Абон Хуссар Ирыстоны нысан ӕрцыд авиаци ӕмӕ космонавтикӕйы бон. Бӕрӕгбон уӕлдай хуыздӕр банысан кодтой 12-ӕм скъолайы, уый хӕссы дунейы фыццаг космонавт Юрий Гагарины ном. Къуырийы дӕргъы бацӕттӕ кодтой алыхуызон викторинӕтӕ, ерыстӕ, тематикон уроктӕ, спортивон турниртӕ ӕмӕ экологион акцитӕ. Ахуырадон уагдоны сӕргълӕууӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй мадзӕлтты хайад истой скъолайы ӕппӕт ахуырдзаутӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Школа носит с гордостью имя первого космонавта Юрия Алексеевича Гагарина. Мы все относимся к этой дате с уважением и почтением. В школе проходит тематическая неделя, все классы задействованы, размещены площадки для подделок, стенгазеты, проводятся различные конкурсы. Вчера мы провели брейн-ринг общешкольный. Цалдӕр боны скъолайы уадзынц хъазт брейн-ринг. Хайад дзы райстой фӕндзӕмӕй 11-ӕм къласы ахуыргӕнинӕгтӕ. Хъазты фӕлгӕтты скъоладзаутӕ дзуаппытӕ лӕвӕрдтой космосмӕ хауӕг фарстытӕн. Ахуыргӕндтӕй астронавтикӕйы рӕзтмӕ стыр хайбавӕрд чи бахаста, уыдон тыххӕй, стъалыты ӕмӕ дард планетӕты тыххӕй. Брейн-рингы рӕстӕджы хъазджытӕ равдыстой хорз интеллектуалон зонындзинӕдтӕ. Планет в Солнечной системе. Время. Фальстарт. 8 планет. А раньше считалось? 9. 9. Правильный ответ. Кто впервые вышел в открытый космос? Время. Алексей Леонов. Правильно. Юрий Гагарины номыл ма скъолайы уагъд ӕрцыд турнир мини-футболӕй. Хистӕр кары ахуырдзаутӕ ӕнӕхъӕн къуыри дӕр ерыс кодтой сӕхи хсӕн. Хъазтытӕ уыдысты ӕндыгъд, цымыдисон. Къласгӕс ныййарджытӕ ӕмӕ ӕмкъласонтӕ разӕнгард кодтой сывӕллӕтты, ӕххуыс кодтой ерысхъомдзинадӕн. Космонавтикӕйы бонмӕ ма бацӕттӕгонд ӕрцыд егъау равдыст. Алы куыст дӕр уыд аивады хицӕн хуыз. Сывӕллӕттӕ сӕ фантазийы фӕрцы сӕ куыстытӕ спайда кодтой алыхуызон ӕрмӕджытӕй: хъӕбӕх, пенопласт, пластилин ӕмӕ ӕндӕртӕй. Все ребята с удовольствием принимают участие в этих мероприятиях. В преддверии этого праздника я хочу пожелать всем здоровья, счастья, оптимизма и всех успехов в жизни. Кӕронбӕттӕн конкурс уыд асфальтыл ныв кӕнын. Астронавтикӕйы темӕ дарддӕр кӕнгӕйӕ кӕстӕр къласты ахуыргӕнинӕгтӕ асфальтыл мелтӕй скодтой цымыдисон нывтӕ. Цыбыр рӕстӕгмӕ асфальт ӕрттывта алыхуызон ирд ахорӕнтӕй. Уыдоны сывӕллӕттӕ ӕвдыстой ракетӕтӕ, стъалыджын арв ӕмӕ суанг ӕнӕзындгонд тӕхӕг тарелкӕ дӕр. Алы хайадисӕг дӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕгыл нымадта Юрий Гагарины сныв кӕнын. Абон у космонавтикӕйы бон, мӕ зӕрдӕ ныв кӕнын ӕмӕ Ирон ныв кӕнын. Ракетӕтӕ стахтысты космосмӕ, Гагарин рахызтис Лунамӕ. Гагарин та чи у? Гагарин у фыццаг космосмӕ чи стахтис. Я рисую нашу планету, Луну, Венеру, Марс, Солнце и Юрий Гагарина. Скъолайы мадзӕлттӕ куы фӕуой, уӕд уагъд ӕрцӕудзӕн хорзӕхтӕ дӕттыны церемони. По итогам различных конкурсов, викторин, мероприятий у нас будет награждение. Победители, призеры будут награждены грамотами. Цхинвалы 12-ӕм скъола 1970 азтӕй фӕстӕмӕ хӕссы Юрий Гагарины ном. Фыццаг космонавты ныв 12-ӕм скъолайы сисыл фӕзынд 2021 азы. Композицийы автортӕ сты Хуссар Ирыстоны ӕрыгон нывгӕнджытӕ Джиоты Къоста ӕмӕ Дзигойты Каринӕ. Къобосты Агуындӕты Былты Эльвира, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Ӕрдзырдтой Фыдыбӕстон хӕсты историйыл, нӕ хӕстонты хъӕбатырдзинадыл. Бацӕттӕ ӕрцыд цымыдисон концертон программӕ дӕр. Уӕлахизы бонмӕ нӕ республикӕйы ныридӕгӕн уагъд цӕуынц алыгъуызон бӕрӕгбонон изӕртӕ. Иумиаг хъуыддаджы фӕстӕ нӕ фӕлӕууыд Цхинвалы район дӕр ӕмӕ Ногхъӕуы бацӕттӕгонд мадзалмӕ фӕхуыдтой нӕ исӕн къорды дӕр. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты 100 азы юбилеймӕ республикӕйы уагъд цӕуы алыхуызон мадзӕлттӕ. Цхинвалы район дӕр сӕ исы активон хайад. Бӕрӕгбонон концерт бацӕттӕ кодтой Ногхъӕуы. Скъоладзаутӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ ӕрдзырдтой Хуссар Ирыстонӕй Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайад чи райста, уыцы хъӕбатыр ӕфсӕддонтыл. Дзырдтой ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ сыхӕс кодтой хӕстон зарджытӕ. Ӕгъатырӕй махмӕ лӕбурдтой знӕгтӕ сӕ сырдты дзӕмбытӕй, сӕ тугдзых дӕндӕгтӕй. Ӕрвнӕрӕгау кодтой ӕндонриу цӕргӕстӕ. Знӕгты дӕрӕнӕй куы уагътой сӕ фӕстӕ. Зӕххыл цы стыр фыдхӕст ныннӕрыд, Хеуӕм ирон лӕг дӕр хӕцыд, Хеуӕм ирон хӕстон дӕр цӕрыд, Йӕ туг фыдызнагмӕ ӕхсыст. Бӕрӕгбонон концерты цытджын уазджыты хсӕн уыд фыссӕг Наниты Асиат. Уый радзырдта хӕстон уавӕрты фӕсчъылдым адӕм куыд цардысты ӕмӕ куыд куыстой, уыдӕттӕ. Стыр Фыдыбӕстон хӕсты чи фӕзиан, уыдон нӕмттӕ мах хъуыды кӕнӕм, мӕ сӕм мысӕм, уӕдмӕ уыдонӕй иу дӕр рох нӕ уыдзӕн, уӕд иу дӕр мардыл нымад нӕ уыдзӕн. Мӕ Хуыцау зӕгъӕд, уыцы хорздзинад махӕн нӕ къухы бафтӕд, мӕнӕ фӕлтӕры фӕстӕ цы фӕлтӕра, уыдонмӕ цӕттӕ нӕ истори цардӕттӕм, мӕ сӕ фӕрсын цы ницуал хъӕуа. Мадзалы бацӕттӕгӕнджытӕн ӕмӕ хайадисджытӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта Цхинвалы районы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Гаглойты Ростик. Сӕрӕбон бирӕ дзӕбӕх ут, схъомыл ут, ирон чызджытӕ стут, ирон лӕппутӕ стут ма. Уӕ сӕрӕбон бирӕ иуылдӕр ирон ӕвзагыл фидар хӕссут. Ахӕм мадзал уагъд ӕрцыд Цхинвалы районы администрацийы дӕр. Цхинвалы районы культурӕйы хайады зарӕггӕнджыты къорд «Ирон фӕндыр» уазджыты зӕрдӕ барухс кодта сӕ зарджытӕй. Ӕвдыст ӕрцыд чысыл инсценировкӕ дӕр, артисты хъазт фӕцыд алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр. О, цӕмӕ хъӕуы? О, цӕмӕ хъӕуы? О, цӕмӕ хъӕуы? О, Хуыцауы, дӕ уд удыл куы нал хӕсс, дӕ цӕстытӕ дӕр мидӕмӕ куы бахаудтой. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайад истой ӕмӕ сӕ къухмӕ хӕцӕнгӕрзтӕ райстой ахӕм адӕм, кӕцытӕ раздӕр уынгӕ дӕр никуы фӕкодтой, уыдон нымӕцы уыдысты фысджытӕ дӕр. Махӕн ис ахӕм лозунг фыст: Зӕххыл рӕстаг у хӕст, уыцы уӕцы ирон лӕг дӕр хӕцы. Мах ма зинаргӕй спайда кӕнӕм, зӕххыл рӕстаг у хӕст, уыцы уӕцы ирон фыссӕг дӕр хӕцы. Цыбыртӕй йӕ зӕгъон, фондз ӕмӕ дыууиссӕдзы 15 мӕ дыууиссӕдз фӕндзай фондз фыссӕджы баззади хӕсты быдыры. Чиныг бӕхты нымӕц бынтон цъус. Ерыдоны хсӕни бӕрӕгсӕфтытӕ, уыдоны хсӕни йӕ мад кӕмӕ рабӕрӕг, уыдон, фӕлӕ фӕндзай фондз фыссӕджы уыдон зылды хъӕр нӕ уыдысты. Ахӕм мадзӕлттӕ уагъд цӕуы Цхинвалы районы алы хъӕуы ахуырадон уагдоны дӕр. Бязырты Стелла, Харебаты Арнольд, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 13 апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд, чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 13 ӕхсӕвы 5 градусы. Асӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр, чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 4 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 2 градусы. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд, чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 5 градусы. Асӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 3 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдымал нӕ радон фембӕлдмӕ.